Hello, bahai tongbai khaklayo jotono kahamno tongna hanai angbo lumani tayani computer kisa derabani bagui kwbangma jora video ro upload khlaimaya angkha hingke tini haino hai phaipiu ka belai na tongthokmani kok tamni male taklai Tripura University o entrance exam wngsinai hingke thangnai year o tonglia je mark kaham bono saijaka hingke taklai hingke je entrance pass wngnaI bono MA porinani sek mangnai hingke tini ang noroni bagui kaisa video swnamui tongo hingke norok charjakhe like comment ridi obongkha thangnai 2016 ni je MA entrance wngui thangmani aboni question ni solve ba abo question faimani aboni answer rok tamo aboni ang tini kisa saklainai hingke total to jorao जों 50 ta question attempt ma khlaio hingke जों aroni bisingo ang tini norokno jora kwbang naiyawi 26 question no aboni saklaimung ba aboni answer sanai hingke norok naitongdi hingke ha jorao to जों question rok manui phaio hingke abono जों tabo kisa nainai liyano hingke omongkha 2016 entrance Tripura University entrance test 2016 MA in kokborok kokborok ni bagui hingke kaisa answer rokha hingke 2 mark khe manai hingke total full mark hingke 100 hingke abono tini जों kisa nailiyano hingke te kisa kotor khe nagana okay hingke जों oro nugui mankha full mark 100 MA in kokborok answer all question each question carries 2 mark jora mankha जों 2 hours 2 घन्टा ni bising जों mapairinai hingke kaisa question rokha hingke जों 2 mark khe manai hingke जों pari bising habnai le hingke a jora o tam phaikha hingke 2016 second time kongmani entrance mani hingke jora o ke question mani phai question mani phaimani aroni bisingo ang kaisa collect khlaika student thani hingke aboni tini normal thani nainai granata bo haike phaika ek number phaika je Grierson ni linguistics survey of India bijab ni bo buliam ni bo part o Tripura eba bracket o kokborok kongno twis bijak tong ni kaisa question phaika जों साइमना जे Grierson kokborok no tui mojomo samung khailangka ba mojomo bijab rok srilangka hingke bo linguistics survey of India hanai bijab kaisa kom thingka abo buliam 1 ni simi 11 means 11 ta eba chisa bijab tongo hingke kokborok no tui bo borok silanga hingke buliam 3 ni part 2 bo buliam ni sing bo buliam ni ke buliam 3 bo part hingke part 2 bo ajago kokborok kokno tui srilangka mo maybe 1904 means 1924 bo srilanka na abo haita hingke oboni answer hingka bo buliam ni hingke buliam 3 part 2 hingke o jaga 2 number nukha cha kisa haipenui kha bu kisa haipenui kha bukha thuka nangkha hingke thaibise kok thairika chakha bukha thuka nangkha clear khe bujidi oro thai bri kok thairika joto jaga no kha paithago means oro kok chlibobo hingke cha hingke kha angkha thepa mario paithago thepa jaka means waklai mane suffix hingke omotam sanadi ok kokchli means o jaga je puilani oro cha oro bu oro thu oro nang ok kokchli kok thayo kha thepa mani ulo kha means joto jaga no kha tongo kha thepa mani ulo lai thangmani jora nukjago means past tense nukjago onchao hingke ok kokchli rok no thinango phunukna hingke tam thepana nang means future tense tlangnani bagai जों tamo thepana nangnai hingke thinang ni sao thinang means or future tense ni to salia direct thinang ni saga gomo ke past tense tong khangkha past tense ni mari kokborok ni past tense ni mari mani lai thangjak jora no nukjagoi tong hingke o kha tongma jaga tamo thepa ganga ke thinang nukjanai eba future tense nukjanai gangke जों joto jaga no nai thepai rekhino thinang nukjaka means future tense nukjabai thaga clear dang hanai oi ko kokchli o kha thepan ulo lai thamuni jora nukjak means past tense nukjago o kokchli ro no thinango phunukna hingke tam thepana na question buji ang hingke nang oboni answer mangala question kisa guri rijak hingke oboni answer hingka chanai bunai
जानाय बुनाय थुनाय नोंनाय बास tam thepana nangnai hini saka kha tongmani jaga जों नाय थेपाखा ओंखायनो अबनि आन्सार जाबाय थांगा नेक्स्ट नाम्बार कक borok tai dimasa kok phelaimani kok thai kainini bisingtwi seiphunukdi word twi masini okay जों साइमोनाव कक borok bai dimasa जतनि पाइथागो कक borok dimasa rokni kagwi त्रिपुरा हास्टेयाव फायो dimasa borok sajak आसाम हास्टेयाव sajak ni आसाम स्टेटआव sajak okay आरोनि हयते kok borok kagwi फायो ओंखायनो borok bai जों गोबांमा दागो सलाय दंखो किसा मिसा फेलायो बिसिया किसिसा खराङाव फेलायो ओंखाय जों आरोनि बिथिङाव जों kok borok kok thai फेलायमानि थाइनि खुनु मिनसा kok borok bai dimasa okay जों कायसा नुखा चिनि कक borok to hingke to ni sound nga hingke boroknaro do ni sound nunga jemon tui hingke boroknaro dui jemon tok hingke boroknaro daw abo hingke solaimaro to ang nung hingke borok bo ang nung hono tor thaini sano hingke जों kok thai thaini rimano tui bai dui chinoro tui hingke dimasao dui chinoro tok hingke boroknaro daw hingke thaini sani bas thaini rikha 2 number bas moron kaisa komorja kok ok kok bok kok rok bai halok kwrwngjak so moran hini जों kaisa saimano obongkha upper assam ba assam hasteyaw sajak omongkha boduni kaisa bodu bodolni kaisa kok komorjak means obo sajakliya means omo komori thaka geno komorjak kok obo obono tui kaisa major piarti garden 1904 ningna omo maybe 1904 abo haima tongo hingke bo omono tui bijap kaisa Sri Lanka the Asiatic Society of Bengal hinai a jagao kaisa bo moran kok no tui Sri Lanka hingke bo kok rok bai halok kwrwngjak hingke जों bodu bodolo mano means bodu baito kwrwngjak nai hingke chini bini sandai rok kok borok dimasa aborok bai kwrwngjak bo kok rok bai halok kwrwngjak hingke जों saimano moran dimasa bodu kok borok obo hairok bai kwrwngjak hinai जों singnani nangnai oboni answer oro tei kaisa tongkha sandai tam nahi sandai means जों jeforo thwiforo tola bokjago jati gosti hingke aborokno जों sandai hinai जोङो थै kwrwnglaijak kok hukumu mukumu abo hai kwrwnglaijak bosong aba eba abo hai kwrwnglaijak jati gosti rokno जों sandai hono means जों halok kwrwnglaijak byangtwi kok tui thै tui chini hukumu mukumu ayangtwi जों सलायjak halok kwrwnglaijak abo hai borok rok bai abo hai bosong rok bai जों abo hai rokno sandai hono haida te koktang no इंराजी kok bai tamo hono simo hingke kok borok bai sijak koktang bijap kaisa ni mungsi hingke abo koktang no bui manya kwbangma student rok manya koktang no hono rhyme rhyme hinui mane rifano spelling manyang phionai chini borok hai kisa aro spelling rok abo kisa bul khayo ta wrong khlayo okay rhyme RYHME abo hai ke sinjana rhyme koktang no इंराजी bitang hingke rhyme kok borok bai sijak koktang bijap kaisa ni mung ke जों saimano semlal debromani chichong machingchong aborok rimano ke chobita debromani kadeng kadang kadong aborok rimano eba চন্দ্রকান্ত মোরা সিংনি দেং দেং বাচাগ্রা আবরো রৈমান এটা হingke oro 7 number ফাইগা dakti ফাইদি dakti bo kokbak eba part of speech eba kokbo koso khobjak insar okay english by part of speech kok borok bai kokbak eba kokbo kocho মানে ও dakti ni dagjaja omo bo part of khobjak part of speech जों saimano dalchar means 8 prokar ni saimano ka aroni bisingo dakti phaidi no dakti bo jaga kalaini phaidi hingke toro phai hingke to verb di hingke to oro dagi mung kok butangni kaisa marker eba जों imperative sentence ni marker hingke dakti o jaga जों sawi mano abo kelayo adverb eba khlai gorono kelayo dakti mane hurry up mane eta hingke जों o jaga dakti bo kok bago khlai ka hingke khlai goron eba adverb ko khobjago honai sanaklaya kok butangni bisingtwi halok bonaini at position push position phunukmari rwdi kok butangni bisingtwi at position eba push position hinui rijak hingke जों saimano at position dalnai tongo kaisa hingka preposition tei kaisa hingka push position hingke kok borok no hingke जों push position language no tang hingke china bo paithago achugo je english hingke preposition pre means noun ni bwskang achugo kok borok hingke noun ni ukulogo achumani bagui push position ero kok butang ni bisingtwi rwdi hingke जों kok butang kaisa ma swnamnai ami bufang sakao kajak naibono rimano hingke aro जों boro dagranai
halok bonai hingga जों o sakao hingga no chawai thanga hingga kok butang borokha hingga tai o halok bonai ni robo dakri rekha hingga no chawai thanga hingga eba haike bana rimano ani bijap songpang sakao klaijak hingga songpang sakao ni sakao means on इंराजी ba hingga preposition on kok borok ba hingga sakao English of preposition pia kok borok ba abono postposition asuk no hingga abono phunuk mari kok butang bisingtui rekheno nini chaka 9 number saka kok butang ni bisingtui kok butang ni bisingtui kok borok ni kok thai achugrem eba word order phunuk bin sange kok borok ni sentence order ban sentence structure bahai abono sao kok butang ni bisingtui sao hingga borok जों kaisa kok butang ma sanamnai ang mai chao hingga angke ang karo tangfang mai ingkha tangjaknai chao ongkha khlai hingga sini s u b language ni hinjau tang hingga sini subject kuila phayo aboni yagulo object aboni yagulo verb last means verb final language nge kok borok ni kok thai achuk rem ka जों tangphang means subject tangjani means object khlai means verb okay no abo tangphang tangjani khlai nge tola tola nang s pana rimano eba tangphang ni pana rimano uni tola u pana rimano u hingga angke tangjanai verb hingga v rimano v ni tola जों khlai ni pana rimano okay no abo right answer kormoti pungkhirani nokha tolao rijak rokni tanghalo kari phunugi amongke tanghalo eba karok eba case garo duita dari rijak tong kormotio dari rijak pungkhirani bo dari rijak ke duita dari rijak means duita no karok karima phunung e kormoti hingga ke जों saimano tangphang pungkhirani nokha angke tangjanai tanghalo kormoti means o jagao shunno bibokti eba zero marker hingga angke जों subject hingga angke je tangphang ke zero marker bajogo pungkhirai no angke tangjani angke जों saimano no sinimari be achugo plus no sinimari be kaini tangyak chubongo tangjangnai bongo pia o jagao tangyak chubonga angke duita object tongo kaisa indirect object tei kaisa direct object hingga o jagao only kaisa no object kormoti pungkhirai no angke obo tangjaknai obo hingke tangphang tanghalo bas Tripuri phonetically dar bijap sinai sabo angke o bijap bo bisokari jagan sabo angke obongka puspofai obo CIIL ni maisur ni kaisa bo central CIL ni full form tam singka linguistic tam jani boi tongka haita angke bo Tripuri phonetically dar angke puspofai o bijap sini puspofai bo bisokari jagan angke 1972 ni maybe 23rd October kari jakhani hai angke abo puspofai 1972 bisokari jagan concise kokborok English Bengali dictionary sinai sabo onso tei bo bisio puila kari jakhangke abo ke sini sar binoy bo kario ke bisingke maybe 2001 nangkhana hai mato 2001 no eba 2000 year abo hai 2000 eba 2001 maybe ang confusion tongha ang tobo 90% 2001 hai mato angke obongkai binoy sar tei BC 2001 Tamil Malayalam Telugu tei Kannada bo kok bosong ni angke जों sini India o naina thang motamoti 4-5 ta kok bosong kotor kotor mano angke जों Sino Tibetan kok bosong abo ke kok borok khobjago angke Indo European angke Dravidian tei Austro Asiatic ni 4 kok bosong tei Taikara ini bo jikonsa kok bosong tong angke जों sana thangke main 4 kok bosong sini 12 kotro sajagai tong angke orni bisingo omo jotono South Indian ni language Tamil Malayalam Telugu Kannada o main four language nongka South ni main language ngake omo bo kok bosong ini singo Tamil Malayalam Telugu tei Kannada hingga omongka जों sanai Dravidian kok bosong ni hingga 2 number mari thangka Radhamohan Thakur bai sijak bijap kaini ni mung sidi o bijaro bo bisio kari jaga angke जों Radhamohan Thakur Deborma bo kok boron bagi mojomo samung khlailang kang जों saimano angke bo Deborma roni bising bo no puila kok borok ni grammar eba kokma bijap sini bina kokma bijap ni mung kok borok ma haifana जों aro satai kelai puila kok borok ma bijap sini hingga angke dolot ahmad bina woni ke kok borma pia Radhamohan Thakur ni ke kok borok ma obo 1920 kari jago angke tai kaisi bijap जों saimano Troypur Bhasha Bidan 1907 মানে ভাষা বিজ্ঞান অবিজ্ঞান আমাকে ডিকশনারি এটাই Troypur কথা মালা হানে 1906 Hingga जों Radhamohan Thakur Debormani kaitham bijak mano kaisa angka grammar abongka kok borok ma 1920 Troypur কথা মালা 1906 Troypur Bhasha Bidan
1904 이시고 만 달라우릭자 꼭테로는 실 분홍빈 차오 그 실게도 정사이만은 실 꼭부러고 달부리 동어 실슬라 실부의 실는의 실그의 그 실슬랑에도 제 하슬라륵 나야분 실슬라 실는 게 부리 신이라네 실는 게 슬라 파능이면은 부리 파능이나 아버 신이라네 실그인 게 랑마 그리럭노 차오 여러 나통사 나통사 means 나통사 cái đó bố chỉ được lại này 나통사 nó sao cái 나통사 cái maybe 실질랑이만 나통부리는 게 지금 나통사 하다 hin 아버 기사 나통즉 제니 생각을 좀 부리는 게 maybe I think 뭐 실질라 cái này 나통사 또 키팅 게 지금 세면은 실부리 부리는 저 분키라이 실질라 떡 cái 정어로 찔라보세요 부리보세요 떡도 보세요 떡라보세요 그러니까 뭐 실는의 나통사 maybe ang celana hongkanangga shir cela. Omo shin ni ngani ko ya bring jeng nathongjuk sini hingga haita. Hingga holong kothoma ok thairma syllable kaibasu tong phuno bincha. Ke syllable nganga jeng hama jeng je part jeng kok sabro kok thairok sabro hama part wai biseng ba bokocho wai biseng o holong kok thai sane thangtini jeng ho long này y ni boko chung ka ke o jaga o chung ho kaisa long jorati kaisa ke singoro kaini syllable man kan ke te kaisa ko thoma ya ko kaisa tho kaisa ma kaisa ngoro kaitan syllable tongo nei sing ma se ngka the outline grammar of the kasari bara language as spoken in district darang assam sabo sikya tai bo bini bijabo bokok kaini ni halok funung langkan sang ke obong ke reverend S and L maybe 1884 1884 bisio obo bo Sri Lanka o bijab Sri Lanka ngang ke ajaga bo bokong ni halok funung langka ngang ke oro kokborok by bara means Bodo language ni kokborok ta apa tipra kok ni hinjawa tripuri ba tipera rok ni Sri Lanka borok sorry pronunciation kambe khlaina iya Tipura no bro tipera baksa pa tipura abo hairoke Sri Lanka angke oro boko kaini ni kok ni halok funula angke bara by sini tipera eba kok borok kok ni halok funulangka sabo reverend S and L oke 18 number ro jeng 18 number ro kok butang ni bisingti mungsulai ni funung mari de mungsulai means pronoun noun angke mungsulai ingke pronoun angke hasa kani je tongri bu abo jotono mungo khobjana eba noun khobjana ingke mungkhuya means to mungsulai khobjaknai mungkhuya means baba ang tabo ei ram yang phaidi ingke ang ram ni bu mungkhuka abo ingke noun ei nung yang phaidi ingke nung angor kemni bu mungkulia nung abo ingka mungsulai ingke orbo sung nung nini bini sini abo ingka mungsulai norokni nung marok Oke, mungsulai ni kebangma dal tongo, hai kono aro bo dal to sanya kok butang bisini mungsulai ni kono mari kono. Ingke kok butang kaisa mas senamonai, kok butang bahai ingke bo mai chakha ni rike bo ni tola dagrana nangnai dagriya ka kintu ni answer complete ingya. Tang ingga boro saw mungsulai ni ingkang dagsriya ngangke bobuna mungsulai ni sini nai. Ingke bo kita angro mungkuya ramni mungkuya bo khna phainai pano bo maisa khani pano kok butang kaisa senamai bo ni tola dagra khino mungsulai ni funung mari kok butang bisingti chawi thaka kok borok tai bodu kok phelai mani kok sai kaini ni bisingti si funung nge bodu bai kok borok bo sung saimon halok kurang laja obo bai sung jora kaisa bodu rok tonglai bodu rok oi lok kaklai kha nge borok bai bo sung kok thai lok sollai mani tai kise mise phelai mani nukjago nge sung bodu bai kok borok kok phelai mani sung nukjago chinaro koni sao nunga nge borona gong kok borok kaham nge bodu gaham kok borok kami nge bodu gami nge asin phelai sollai manga ang nung borona aboro sollayo nge sung bu sung tong nge borona ro nge dong phino sung tui nge borok dui amsing no phelai toni khorang kok borok bodu nge dong ito tui dui nge to tam phelai ke ba tui hingga sung borok dui nge next hajuk kuri puila bachap kothomayong ni ulobo kothomayong nong khorka kothomayong singani mungchari nge sung saimano hajuk kuri 1 kothomayong simani yagolo 1996 hajuk kuri maybe
1987 puila bosap nongkhor hingke aboni yagulo Semlal Debormani Khong hingke 1996 bisio nongkhor hingke hachukpurini yagulo bobo nongkhor ka hingke Semlal Debormani Khong 1996 hingke chung man hingke matoni buma nini kokno soi matoni bumani mung tei buphani mung sidin sa hingke obo sekango mo semester nya sini kaisa bamraisani mangtai bamraisani mangtai hini Sunil Debormani bini kaisa kothoma busa omo syllabus o dajakmani pia tabu semester system mani yaglo obo syllabus o porikha hingke obo agi tongmani bamraisongni mangtang ni kaisa kothoma busa tongmani hingke abo kothoma busani line matoni buma nini kokno soi hini aro bwsai bihingni kokno soi wngja tang matoni buma tei buphani bupha hingke to bamrai buma hingke aro kosomti haita hingke bumani mung tamo kosomti buphani mung tamo bamrai bas clear busu kothoma busa bijap bo bisio puila tikhlaijak bijap swinaini thaibusi kothoma busa thaimanka sibike busu hone kothoma busa जों abo manka 2000 bisio bijap puila karijak to sabsoi hingke abo जों saimanuka borom ganang Sunil Deborma bijapno suyo bina bijabo kaibese kothoma busa tong ba thairajak hangke jagao जों manka total kaisi means 10 ta kothoma busa jagao tongo hingke aboni yagulo जों nukha Jalaitopuku kothoma busao tisajak kami khungbroni mung sidi Jalaitopuku omo kaisa kothoma busa bijapni mungbo tei bisingo kothoma busabo tong hingke omo Haripod Debormani swijak omo 2000 bisio bijabo karijak hingke jagao जों nukha kwbangma kamini mung khurchajak hangke aro kamini kwbangma mung khurchajakmani bisingo kaibrini mung swidi hinwi sango hingke जों jagao जों mano Khampar kami Ramnogor hingke Tuidu Haping kami Chandrai kami Peng kami abo hairok जों mano hingke ani bisingo 4 ta mung swikeno paikha Peng kami Khampar Tuidu Chandrai kami hingke Donachor Pakili hinui rokbo tong hingke Rampod rok hinui bo tong hingke aroni bising जों 4 ta sikino bas nini answer kafi tangi ang bisi sineba 4 ta sano jaga ang 5 ta sike namar te kisi bisi da manoba 4 ta sano 4 ta sike kami khungbrui sao khungbrui sike chamung butang tabuk tipra saroni bukugo omor okok butang bo kothoma busani naharjaka chamung butang seikhunudi hingke omo bo Jalaitopuku kothoma busani no kaisa butang kothoma butang bo kothoma busani naharjaka hingke Jalaitopuku kothoma busani swinai hingka Haripod Deborma chamung butang seikhunudi hingke chamung butang hingke जों saimano jorao Sunacharon Deborma songni mung belai no lukuni khugo pirjak ba lukuni khao nangjak boroni chamung hingke जों obo chamung bo chamung hingke waing kilite thaisele rajabjago warai maitukte khopsale monongjak hingke chamung no obutang hingke puila maybe omong naita warai maitukte khopsale monongjago waing kilite thaisele rajabjak hingke abutang chailai masini hingke se nang 2 number mannai babu nang ba tomani bagai जों ahai bigra bhoga asaisi oro babu tei जों kokthai thaini bai sanai saborno yasi surka sidi hingke nang yasi saborno suri tongkha nang abo ni swkang bok line boroni phaikha abo ma bujigrana hingke obo wngkha mangtai sabo sui hingke Binoy sarni kaisa nakrai kothoma busa bijapni smai kothoma busani obutang naharjaka hingke oro babu tei जों kokthai bai thaini tamo kokthai thaini bai sanai sabrono yasi surka sidi hingke oro babu hingka hingke borok bwsai tei bwsa totesa means bwsa chikonsa bamui kamini reklai rok horjakfru satung kutungma kwprapma chimi thangfru bwsakai to khasia mwnio wari mwnio hingke afruno buma bwsano nahare babu nangba जों ahai bigra bhoga asaisi hinui bwsano nahare hino
hingke bo hai hingka hingke babu means jagao babu tei chwng koklai thaini bai sanai sabrung yaisuk sidi hingka hingke ha sakani bigra khangra borok rokno yaisuri sakata babu means bwsano sao kwrwi bo hai ke nung bigra bohogo achaikha hingke chwng hai bigra bohogo bahai ke achaikha means ha sakao chwng hai kwbangma bigra rok tongo obo hai jagao nung bahai ke achaikha hinui obo rokno yaisura haikha kwrwi rokno yaisura hingke Atul Deborma bai swijak thaini kothoma bwsa bijapni mung tei bo bisio tiklaijak sidi hingke chwng sai mano Atul Debormani thaini kothoma bwsa tongo means thaini kothoma bwsa bijap karijak kha abo wngkha Toksa Tiyari bai Toksa Hakaya Toksa Tiyari 2004 Toksa Hakaya 2006 hingke bijap kaini no bini kothoma bwsa bijap hingke Toksa hingke muchungjak Atul Deborma Toksa Hakaya 2006 Toksa Tiyari 2004 hingke tini joratui orno pairichinno tei khaksa tei waisa khaina tangni hingke video tori thangnai aboni bagui tini orno pairichinno tei total 50 question tongo hingke 26 ta sagra ka tini tei 24 ta maybe next part o sanai hingka hingke norok chada khe like comment khlaidi tei share khlaidi aswkno jotono hambai।